Lmasiḥ yuli ɣer lǧameɛ iqedsen. M'akken yekcem, iwala yiwet n tmeṭṭut, 18 n iseggasen tettwakref seg uṛuḥani i tt-izedɣen. Aṛuḥani-agi ikref tameddurt n tagla-s. Tezga tbubb taɛkumt ɣef tuyat n tagla-s. Lǧameɛ iqedsen d yiwen n umekkan n lɛibada. Lǧameɛ iqedsen d yiwen n umekkan yettmettilen tiltin n Sidi Ṛebbi. Mi azal n 18 d aseggas, tameṭṭut-agi tettwakref. Tesɛa ugur di tmeddurt n tagla-s. Xas akken tettruḥu ɣer lǧameɛ iqedsen, xas akken yezmer lḥal, ahat tettɛawan atmaten d lǧameɛ iqedsen. Yezmer lḥal tettɛawan s leɛcur n tagla-s lǧameɛ iqedsen. Yezmer lḥal tqeddec zdaxel n lǧameɛ iqedsen. Yeɛni tettɛawan di lǧameɛ iqedsen. Lameɛna tameṭṭut-agi tettwarez 18 d aseggas. Anwa i tt-yurzen ɣer wawal n Sidi Ṛebbi? D aṛuḥani, d ṛṛuḥ ameɛfun. Tezmir ara ad terfed s uqerru n tagla-s. Dima tekna, dima teɛya, dima tettnazaɛ, dima tettsufri. Iqqar-d wawal n Ṛebbi dakken Lmasiḥ iwala-tt. Mi tt-iwala, iɛqel-itt, yeddisirni-d dakken 18 d aseggas nettat tettsufri. Yezmer lḥal akka i tga lḥala-k, akka i tga lḥala. Tella tɣawsa di tudert-ik tekna-k, tkerf-ik. Tella lḥaǧa di tmeddurt-ik tqerḥ-ik. Tella lḥaǧa di tudert-ik d taɛkumt, ur tezmireḍ ara ad trefdeḍ s uqerru n tagla. Yezmer lḥal, c'est un péché. Le diable yessexdam-it di tmeddurt-ik i wakken ad k-yerr tekniḍ. Le diable yessexdam-it di tudert-ik i wakken-nni ad yeḥkem fell-ak. Ass-agi d ass n userreḥ s yisem n Lmasiḥ. Ass-agi d ass anda Sidi Ṛebbi ar d ak-iserreḥ si mkul lqid yellan ɣef tmeddurt n tagla-k. Ass-agi d ass yemxalafen di tudert-ik, di tudert-im, s yisem n Lmasiḥ. Axaṭer awal n Ṛebbi iqqar-d, ay atmaten-iw, a tiyessetmatin, Lmasiḥ iwala-tt, yenna-yas: "A tameṭṭut, aql-akem tettwaserrḥeḍ si lqid n tagla." Bɣiɣ ad k-id-ɛerḍeɣ ad d-tawiḍ ar Sidi Ṛebbi lḥala n tagla. Lḥala n tagla. Yezmer lḥal acḥal n ssna-agi mi tumneḍ, ma tettsufriḍ, meɛna tekniḍ, meɛna ur tezmireḍ ara ad tedduḍ ɣer zdat. Yella wugur, d taɛkumt ɣef tuyat-ik. Ass-agi ddem leqran s Lmasiḥ. Ass-agi d ass yemxalafen di tudert. Ass-agi d ass anda k-mlileɣ. Ass-agi d ass anda ttwaserrḥeɣ si mkul leqyud di tudert-iw, s yisem n Lmasiḥ Yasuɛ. Amin. A gma, a weltma di Lmasiḥ, k-id-ɛerḍeɣ ass-agi i wakken ad truḥeḍ s teɛkumt-ik ɣer ccexṣ n Yasuɛ Lmasiḥ, xaṭer iḥemmel-ik, yebɣa ad k-iɛiwen ad testaqmeḍ di tmeddurt n tagla-k. Ǧǧiɣ-k di lehna d lxir, ar tedwilt nniḍen.